Zimene zinayamba ngati zamasewera, zinthu zimene zinayamba ngati nkhalamba ina yake imene yangosowa zochita, zinthu zimene zinayamba ngati munthu wina wake amene akungosowa zochita, m'malo moti azisamala zizukulu akusewera ndi anyamata mu studio, zinthu zimene zinayamba zachibwana, eya, ndikutanthauza mayimbidwe a Jetu, mu tsiku la lero abala mwana, koma mwana wake osati opusa ayi. Nyimbo ya Jetu imene akuti "Simunachene" yakwanisa 179,000 views ma hours okwana 12 okha basi, pofanizira ndi nyimbo ya Dan Lufani imene yatuluka in 13 hours pamene ili ndi 20,000 views. Sitingawerengere nyimbo zochuluka zimene zidakayandamabe kuti ziyesere kuti mwina mwake zikhonza kumira, anthu ambiri adzionere, koma palibe chilichonse chimene chikuchitika. Jetu wamangirira Malawi, Jetu wamangirira music industry. Koma ngakhale kuti zinthu izi zili choncho, mu nyimbo iyi wachita feature Abiti Najere. Sisi tinakukondani, koma vuto niwokupodani. Inde mwavala Jordani, koma ni wa fake, taonani. Koma ayi, bwererani, atino muvala mbulira. Anthu ambiri m'mbuyomo akakhala akuyankhula kuti pali kusagwirizana pakati pa Abiti Najere ndi Jetu. Anthu ena ankati pali mpikisano wachinsinsi pakati pa Abiti Najere ndi Jetu, koma zimene zachitika apapa zaoneseratu poyera kuti anthuwa palibe diss ina iliyonse. Komabe still more concept ya nyimbo komanso concept ya video mmene ilili, ma lyrics mmene alili, anthu ambiri akuganizira ngati mamaneja a Jetu anayitana dala Abiti Najere ndi cholinga chakuti amudise. Koma mukuganiza ngati kuti "Simunachene" ndi diss yachinsinsi? Pali kusagwirizana maganizo pakati pa Amalawi ambiri, ena amene akuyankhula zoti mwina ndi diss kwa Abiti Najere or else anthu ena akungoti ayi, ndi creative chabe. Amalawi ambiri amenenso ndi anthu ozisata kwambiri nkhani zokhuza nyimbo akungopempha kuti bwanji titasiya izi zolondanalondana, bwanji titasiya izi zopondanapondana mapazi, chifukwa chakuti Abiti Najere komanso Jetu aonesa ndithu kufunikira kukuti bwanji Amalawi tizigwirira mpena pake ntchito limodzi, chifukwa zokokanakokana sizingationesere, sizingatipitise kutali. Apa chadziwikiratu, chifukwa chakuti Jetu watulusa nyimbo mu wiki ino, Abiti Najere akukonzekeranso kutulusa nyimbo wiki yamawa. Tiyembekezere kuti Jetu azakhalamo. Nanga tiyembekezere kuti izakhala nyimbo yapamwamba, nyimbo ya "Simunachene"? Guys, ngati simunayionere, and nditapempha kuti mupite mukayionere mwapaderadera and pongofuna kumulemekeza Jetu, link ya video imeneyo ndisiya pansipa. Ngati mwayionera kale, pitani mukayionerenso. At least itakwana 1 million view in one week, chikhonza kukhala chinthu cha mtengo wapatali. Jetu kuwina, ifenso tawina. Koma ndibwerezenso mawawa, zinthu zimene zinayambika ngati zachibwana, anthu ambiri nkomati Jetu ndi munthu wamkulu amene kakuzipasa ulemu, amene kapita zikasamalira zizukulu, musiku la lero Jetu wakhazikisa pansi oyimba amene takhala tikuwatenga kuti ndi akuluakulu. Dzina langa ndine Sam Mavita. Bwanji motachita subscribe ngati mmankonda Jetu? Maganizo anu ndi otani pakati pa Jetu ndi Abiti Najere? "Simunachene", mukuganiza ngati ndi diss? "Simunachene", mukuganiza ngati ndi diss? It's Sam Mavita here. Until the next video, I'm gonna do it. See you.